Saluhut perhala duha kami punaginda. Pas hatu selamat hari Minggu madihamu amang inang. Rimaja na puso bulung. Na bototi ibadah di gereja nang dibegasta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhado nami. Huria di hatta nahinaholongan namar pungudo hitamuse sedarion di minggu kantate nomor 8 endehon hamuma di jahuba edene baru atong sian nasaroha dohot haporosyaun tapasang matuhani tapuji maibana marhite edde pujian songon topik di minggu ta sedarion marede mahamu di jahuba alani tedehom ma ede pujian lau pasangapon amata pardengkam basai aja jianna dosude akan masa meredi mahita sian buku ede nomor 560 sada ayat sada saat ditolu edehon debata. Marhite-hite gor de bata ama dot gornya nak nga Tuhan Yesus Kristus dot gorni to di perbedia na to palai dot tanoon amin edehon hamuma di Jehovah edene baru ay nunga di ban ibana akahalongangan nunga di batahon Jehovah hatuauna nunga dia patar iban hati goranna dia dopan niaka sipelebegu nunga ditupahitang siamuna na bede ibana haleluya Haleluya, haleluya, haleluya. Maratangi yang mahita ale Tuhan Yesus Kristus horo panodang sitong na manodai gandup jolma na di pertibion sodak kumabuhim tuhami jala prabadiay ma rohanami asa utadahami danan hanguluan Parhitean sian
serajai hami asa unang manibil hami syaddalan nasitongi ale Tuhan Jehovah patotong maruhan nami maraposyaon tuho marhite-hite to di perbadia. Amin. Tapuji Tuhata marhite edisian nomor 127 ayat 7 Denggado Panugum. Tangion hamuma pating debata di minggu sedarion imra dinesian patik paunopon dohot lapatan patik paunopon unang ho mamunu dia do lapatan ni ondo ikon dihebi rohatta debata jalik holong rohatta dibana asaunang hita olo mabahen say sahit tunas na mangulu ikon roha panguluhod do rohata dinasa na mangulu ido sahana atong magido bagugum hita tumitaw debata laho mangulahon hobartu patiknay ale tuad debata. Tapuji Tuhata marhita edesian nomor 621 ayat 1 2 ale yamang asiroham. Oh
Tato puti marusata to rupan debata tapauduk marohatta martangi yang mahita. Ale amanami jara debatan namin na benua gijang para sirohana sumurung midahami huperhatutu jala hutapoti hami do dosa do panglasaon nami nagudangi di julum. Tatap hami marhite asini roham jala sisa madusa nami sa luhuna alni pakokop ni anak harungan roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Taringotu bagana ay sunod do hatan ito Jehovah nunga pola pasisi akka panglausim sa ubun jala sa ubun manorob akka dosam sa mulak mahotuaho ayaho do si paluaho hasangabam ma debata na digijang. Amen. Cor Emmanuel.
Tapusi matuhatta marhita edisi nomor 25 sada hatami ale tuhakku. Tabuka ma bibilta hatana debata nagabe epistel limik sedarion dene mesian pangukapon opat mamuka sian ayo ualu 110 sada tajahama masikat sore adong digandu parngulu na opati orum habung-habung nabi nangar mata dum nasida humaliang doho di bagasan dang maradian nasida arian dohot borongin madok Nabadia do Tuhan debata si gogom saluhut nunga naung adong hian si parangolui nuaing rodi disi dilehon aka parangolui asangapon dohot hamuliaon dohot hamuliateon tu ibana nahunul di habangsai namangulu rodi saliling-lilengna jaloma manukap si tua na 20 opati di juru ni nahudul di habangsai di sobba parangulu saliling-liling na di piakom ma tupal nasida tujulo ni habangsai hutma di dok Ale Tuhan di bata nami, natama doho menjalo hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon, ay dito pahodo saluhuna, hinoron nilomo ni rohamdo, ubahan menjadi akai, jala tartopa. Olak nido sahna maratua do akana tumayung hatana debata jalan piopsa. Amin. Kor Deborah.
Mari demahita sian ukor kuede nomor 521 ayat 2 doh tolu sangap di Jehovah. Tidak ko mahaporosyaw tay soon na tindak ko nilong atas aporosyaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jehovah au porsea Yesus Kristus di mana tinubun Miss Maria naga begabiasi untuk di perbadia andorang sobuhan Ido tuhata na tumau na berni di pengumuman na selatus nama te terpajal nundul bana di hau kinar silang na tua tu banu toru dung tanom na mulak mengudu di aripatuluhon nama naik tu surgo la hundul tu siamu ni jaka nama naik parbigo na sawatu dosana di simai bana pai mulak sogo tu tanoon mangumi halak na menguludut na make au porsea di todur balia Jala dosa dahuria nabadia, huria tapan ala Kristen akan nabadia. Do dia siasani dosa, do dihatai namando. Mulak mengulut duk dan halak mahu. Do yang nasoro sudah. Amin. Kor ama.
tatangi homma titing na masa Domingo ta sa darion. Huria na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus, saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan mingguon, ima Minggu 15 Mei 2022. Na parjolo, guar ni Minggutta sadarion, ima di guari Minggu kantate. Eddehon hamuma di Jahoba edde naib baru. Pasalmen 68 ayat sada. Dohot topik marede mahamu di Jahoba. 2. Partangyangan wek. Di hari Rabu 10 Mei 2022 masuk pukul 20.00 WIB di Patu Pahuriat Tama Partangyangan wik ima na parjolo di wek Jerusalem di bagas ni keluarga M Pasaribu Borussia Loho na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok RA Tolu nomor 31 Bonang. Di Wek Nazaret di bagas ni keluarga R Hutapea Borusiaan na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok UF 4 nomor 10 Pitu Bonang. Di Pangido tusude ruas ni huriatta tarlu mobi na adong di Wek nabe asa ria mandohoti partangyangani. Patuluhon pelean parhepengon dohot torop ruas ni naro di parmingguan nong salpu boy mata jaha di file nong pinasat ni huria marhite grup WA manang WA keluarga manang pribadi. Na paupaton selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriatta pasaton selamat panjang umur golas ni roha matusude ruas ni huriatta na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal sia satu tanggal 15 Mei 2022 hata ni Tuhatta si Peopota imana tersurat di opat Musa onom ayat 24 sai di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file na naong pinasat ni huria marhite WA grup keluarga manang pribadi. Songonima titing ni huriatta di bagasan mingguon debatama nama masu-masu. Lahu tu mangyunuh tanah debata tapuji matuhatta marhite des nomor 110 pitu ayat sada dohot 2. Masuk
pasada rohata martangiang mahita. Hodo ale tutu debata Jahoba na maso-maso na mga ramoti hami. Hodo Jahoba partanoba tohan nami, pangodihan nami. Jala hodo na pamonang hami, maradopo na kaparaluan nami di Portibion. Nilihokodo hagugoon, nilihokodo hahipason di hami. Boy hami ro ale Tuhan siyan akka inganan nami. Di papunguho hami musa di parmingguon di tikion marsoba, mamuji pasangapon ho Tuhan. Pasu-pasu maparsauran nami dohot ho marhite parmingguon non. Pasu-pasu rohan ng pikiran nami, asamian hatami di bagasan rohan nami, jala hatami mahupa husor-husor hami. Huhanguluho kami mahatami Tuhan, marhite akapakatayon ng pangulaw nami di ngulo nami si Ganupari. Hupasahat kami ma parminggun parsauran ng tangiang namyon. Holan ibagasan guarnya ng Tuhan Jesus Kristus, martangya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhu na. Dihamua kama nami na nami remaja na posobulong na dibagasan joroon, doho na dibagas na madohoti parmingguonon. Tatangihon mahata ni debata nagabe jamita demingguta sa daryon imamigu kantate na tarsurat di buku 2 Musa bidu 15 mamuka maisian ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sada songonon ma hata ni debata ay bongot tu bagasang laut doho dan ni Raja Parau dohot akka huretana rodi parsihudulna. Jadi di pasuang Jahoba ma akka ay nilauti mangalikupi nasida. Alai anggo hala Israel mardalan dinamahiyang do nasida di tonga-tonga ni laut. Dungi ditiup si Miriam boru ni panurirangi iboto ni si Aaron odap sada di bagasang tanganna. Jalaruar sude aka boru-boru marudur-rudur mangihuton ibana masitiop odap nabe. Jadi maredde taripar masi Miriam tunasida. Maredde mahamutu Jahoba ay marmulia situtudo ibana. Hoda doho parsihudulna diusopon tubagasan laut ima sahana. Huriani Tuhan ta minggu sadarion di guarido minggu kantate na marlapatan edehon ma di Jahoba edenay baru. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Jala topik minggu sadarion di dok mared de mahamu di Jahoba. Edehon hamuma di Jahoba edenay baru. Ahado lapatan ni edenay baru. Hape na tay dehon aka ede siyan buku ede siyan kidung jemaat nang siyan PKJ ditiki acara parmingguon dan ditiki acara pertangyangan nang aka acara syukuran aka ede naung leleng di karang doi dang aka na baru di karang dang ede na baru digubah. Iya, jadi ede na baru na marlapatan ede na lelengi ede naung 80 tahun na salpu pe, ede naung 100 tahun na salpu pe, mula tadeho doi mardongan parsitutuon, ta edeho ni siyan roha, gabi ede ne baru de dihita. Ay molo marsitutu hita maredde, jala maredde hita siyan nasa roha, mga lehon hamubaon doi dingoluta. Adong tubuh semangat na baru. Adong roha na baru. Jala adong las ni roha. Jala tubuh ng pakirimon. Dingoluta. Molo marsitutu dohita na mangedehon sada ede. Hamua kadongan sa haporsyaon. Idia do gumodangan hita marede lagu rohani. Manang lagu portibi do istilah na temuluison. Dingoluta. Si Ganupari. Lagu rohani do na sa itay dehon, manaholan ditiki pertanyaan do tay dehon ni acara ibadah.
kolasay acara ibadah amen. Itong lagu portiwi do ate. Tedehon. Oh Jamila, Jamila. Ito rin na no. Habis pertanyaan. Oh burung ina. Ay kan? Do, sapele. Memang itor hehe do dagini. Itor manoktori do hita. Muli do tedehon. Mago arsak. Lupa utang. Ina ma. Muli dehon lagu. Rupani hirana suboy mago arsak ta mulut tedehon lagu rohani ete. Aya, dang salah mangedehon nakalagu na soni, dang salah. Alay ko perlu dong keseimbangan di ngolu tao. Asa seimbang, baikon boy do. Molo godang tedehon lagu na sadon. Basongoni manang godang na lagu rohani tedehon. Jadi di ngolu ta, ikon adong donang keseimbangan. Aya. Partodion ng pardagingon ni pe iko seimbang do. Ngolo partodion ng ngolo pardagingon pe iko seimbang do. Hamwa kadongan sa haporsyaon diturpuk taon o maede taripar ni hala Israel. Si Miriam do akaboru-boru marlas ni roha jala marsitutu maredde huhut manio odak nabi. Jala tujuan ni paredeo na sida madok mauliate tu Tuhani, pasangapon Tuhani, alaba. Molo taberin do latar belakang diturpukon hamua kadongan saha porsyaon. Oma halongangan na pinatupan ni dibata di perdalanan ni halak Israel. Di palua na sida san paratobanan Mesir. Dung di palua sa Raja Parao na sida haruar san Mesir. Nunga malua san paratobana ni dilele do pemuseng. Dilele. Tabayakon ma namasa nyadopan di hala Israelon. Musuh dipudi. Kaperangan Raja Parao. Dijolo laut. Tu dia mana sida laut. Mololao petuhu kanan ujung naik pun laut do. Mololao pe nasida marikati tu habirang yang ujung naik kon laut do. Melalui pudi, banga musuh. Tu tano, dang boy. Molo manibung tu lauti, bamate do. Apalagi molo si boto marlange so gaya betu ati. Hido. Molo tu gijang lao, do pe helikopter manang Apollo pada zaman. Do pe nadong hoda, halode, hido pe alat transportasi pada zaman. Tu dia mah. Mate mahami di son Musa. Nina hala Israel. Ikon di perdalanan mahami mate. Uban na haruar hita sa Mesir nina. Alay boy dumalua na sida. Siyan lauti. Taripar. Boy dumalua na sida siyan musuh. Parangan ni Raja Parao. Ala niyaha. Ala adong di bata na toktong mangula. Ala adong di bata na mangolu. Ala adong di bata na marhuaso. Marhuaso do di bata di saluhut na sa natinopana. Marhuaso do debata di salut hagogoon ni Portibio dangadong nagumogos yan hagogoon ni debata. Didok debata ma tu si Musa. Musa lo takon matukot mi tu lauti. Aya. Si Musa dioloido hatan ni Tuhani, porsiado di hatan ni Tuhan. Seandainya marandai-andai maju hitati akamakai na. Seandainya Musa tidak mau melakukan perintah Tuhan, lain ceritanya. Alai si Musa sa naposo ni debatan na manguluhon bangsa Israel, nagabe pemimpin di hala Israel, dia mendengarkan apa perintah Tuhan dan dia melakukan perintah itu. Hopartusido ibana manguluhon bangsoi. Jala ala ni haporsyaon ni si Musa do ala ni pangoloyon ni si Musa gabe malua do bangso siyan hamatean. Boy mataripar na sida siyan lauti. Dung taripar hala Israel sa lauti didok mamuseng to si Musa. Lotak ko mamuseng tukot mi. Dilotakon. Mardomu ma ay di lauti. Nga dito nga lauti parangan ni Raja Parao. Lonong, usok ma, mate ma, dilauti parangan. Halongangan do'y hamua kadongan.
Dung tari parna sida di si mama redde dan yuluhan si Miriam. Marlas ni roha makamulatehon pabahenan ni dibata di ngoluna halongangan. Halongangan. Marsanga ma debata Jehovah, marmulia ma debata Jehovah, jala tarpuji ma debata Jehovah, marhiti akaparedeon ni naposeri. Iko marsanga ma debata marhiti akakurta na tedehon. Tarpuji ma debata, marmulia ma goa ni debata marhiti akaede na tedehon. Jala mapakorhod di ngolutan amang edehon nang di naubigesa. Boy do tahilala. Adong perubahan di ngoluta molo nunga sidung hita marede, dunga sidung hita markor. Manang gabi marungutungut do hita. Patoruhuna kinton na ya deh. Ninda ang sengatong kan. Ya, asong napals do suara muna suara tului. Nina. Unang gabi parungutunguton. Masa di ngoluta molo dung sidung hita marede. Alay na briko hamu akadongan. Penghayatan di akahata-hata ni edei do narikot. Molo tahayati do lagu ni edei mapakorde nakpepals na kiningan. Contoh na suara tayati. Manak so harmonis spesial suara sada satu suara opat. Alay molo tahayati do lagu ni hata-hata ni edeni boy do gabi edene baru hitay. Sono do naking hata ni edei. Apalagi molo tahanguluhon. Mabual las ni roha doy di ngoluta. Mabuan roha na ibaru ng pakirimon ng mangolo. Ito tujuan ni akaede na tedehon. Molo tahayati jala marsitutu do hita mangedehon ni. Je molo au nakpe song napals do suara kudang jago marede. Ali molo huayati do hata-hata nede. Ito sonang do roha. Ada kedamaian hati, ada ketenangan jiwa. Tercipta masa di ngolu ni aka na menghayati akede. Jadi molo marede hita unang maasal ate. Jala molo naing mangarade hita markor manak tampil menampilkan kor. Ina kan neng rekaman. Alana pandemi tiki nga endemi sonari. Na lumelik tahataya kahado amangina. Seragam. Nuansaha mahita Quran ginahan. Narame dibahas di grup jala dalu meling diputuson taringot tu seragam dong. Warna hijau lah ini nana sada. Rona sada nai. Enggak ada baju warna hijau. Ini kan liling mau dibahas on. Dak pola sadia leleng mabahas ay bado kamu suara sadeng. Nung ngapas akan nok nai deho kamu na. Tay yulang. Angai kirim guru ibe suara sada. Suara dua iya mari huton ina kan. Nama lodo aka anak ni huriom mengedit kurtei aka suara napalsong nai panggenge metong suara ni kan. Suara napasi may pagogo. Iya. Jadi nang malumeleng hita mamikiri penampilat talah marko. Alay lumeleng mahita laho. Pahusar-husarhon. Doha merenung-renungkan hata-hata ni ede. Unang ala ni penampilan rupani gabe sudat. Ahamu maisi ay daang baju ku songonit puang ay mulasi ngawan non songon na roha ini na lagi. Unang ala ni gabe sudat hita marede mamuji Tuhan ni. Ala ni dohamu akadongan saha porsyaon marhite turpuk taon tay deho maede di Jehovah toktong. Ay halak na rajin na ringgas marede daw do isan parungutung-utung. Halak na rajin marede apalagi maakan lagu-lagu rohani dia dehon. Jupang do disi hal las ni roha. Jupang do disi nang sonang ni roha. Jala halak na say marede ibana jarang di marsahiti. Jarang marsahiti. Awet muda ni. Toy meta mulai makamang. Say marede bahita ije. Pasti las dorohata. Las dorohata. Awet muda. Ayo. Ay gabe las marohana. Hati yang gembira ni kan adalah obat. Molo muruk amang. Ya. Marede hamu kainang. Lalu dos torsoy.
Unang yung rumani ila din nga muruk nga karastorana pakar sa akay na taong seksuarana kan. Bah, terjadi perang dunia ketiga. Coba ibarat apalagi mulai na aneng berbada mahita. Kamu amang inang. Ajol maret di mahita ba. Dugi martangi yang asa berbeda di kan. Terdami di, tersodi. Dan jadi betul kan. Tamulai majosohoni. Ima pakorhon ni ede di ngoluta. Jadi dakpola dao lapatan manangguna ni marede doa kejamita. Alumo umura do ingoton jamita marhite ede. Ay na marede hita na berjamita do hita. Berberita nauli. Molo marede hita na bersaksi do hita. Marpanidangiyon. Di umura do hata-hata ni ede asugari ma berjamita unwain. Aha manaking jamita ko holan hudo hu sukupe haluar sa pituyan no. Olo rak tayo ti. Alehan naking ede ta kurta. Boy do tayo deho ni. Jadi umura do taingot hata-hata ni ede. Siyan akajamita na tabiki. Bairo pe say merjamita amen. Ayahan naking jamita ni nang Bible Pro molina. Ayahan do tahe. Ina do sa pinga. Hido. Ali mo ladong kurna sala itorido dingot. Hido. Alani hamu akadong sa haporsiam. Aladak po ladao argani jamita do na marede jala na marede na marjamita do hitan marberitan na uli jala marpanidangion jala ikon marsitutu do hita pasahaton akajamita tamarhite edeta. Ikon adong gua kapersiapan rupaniate. Ikon di persia jari doi. Atau mak tupai si doi nina. Mulu akan jago kurdo hita jago parede. Ya boy do tongol sehari dibege boy do. Ang gusto ngono iba do ko jolo ni udak ko do betini. Ya, mulu pas na sa pingi basala uduri basala. Persuara tongon magwarniate. Ayo, dang boy mempertahankan rupaniate. Iya. Mulu tikos sa pingi ba tikos may ba. Kasi odo untuk songoni. Jadi na marede hita una si tatobisi do ata. Ayo la tatobisi kiri kanan no ana. Ay song nasi suara. Ina butini kan. Mulu si ulo do tupuri tobis. To ina kan. Be. Una. Ana marede hita na marhadap Tuhan ini memuji Tuhan. Baru memuji Tuhan sambil martobisi do ana butini kan. Una. Ay konsentrasi dong hatta pe gabi terganggu do. Gabi olo ma asal dia dehon. Iya. Hamu kadongan saha porsiaon halongangan na pinatupan ni debata di perdalan ni hala Israel boleh tari parsial lauti saha tu partikia taupe adonggo halongangan ni adonggo muji jati. Keajaiban itu tetap ada dalam kehidupan orang percaya. Jadi mulu boy hita marhosa sahat tu sonari, boy hita sehat sahat tu sonari halongangan dui. Bawa mulu marhosa ikon manur oksigen hita mulu marhosa. Sa tabung noni sadiai argani. Sa tabung oksigen na belgay. Jadi mulu boy hita marhosa dengan gratis nuaing ganup ari. 24 jam sadari halongangan dui hamu kadongan. Urak taripu so basa-basa doho so pasu-pasu ni Tuhani. Jadi unak taripu halongangan songon na pinatupa. Bim salah bim itor berubah songonon. Hola sa kababa hata boy malu makan masahit. Hola sa kababa hata boy mangulu akan amate. Tuhan ini mabain halongangan dalam bentuk yang lain di tengah-tengah ni ngulu ni naporsea. Halongangan doi hamu akamang angkainang 3 tahun nema pandemi. Dahau na hurangan, dahau na somangan hita. Bahkan gabe pasu-pasu do. Godangan ruas ni huriau ni pakai Tuhani. Halongangan do hamu akadongan mulu taparhitukod do noeng padapo tata sabulan do pengeluaran di bagasan sabulan. Boy do gumudangan pengeluaran. Alay saya dong go jalan-jalan lain. Cara-cara ni di batana asing laku pasukupon akan narikot ni nguluta. Halongangan doi. Boy sekolah, boy kuliah akan aku tay. Dangalani gogota sabing noni. Dangalani hamalota sabing noni. Alay pasu-pasu ni di bata. Jayang ko di ngulu ni da porsiate tak do mangula marhuaso do di bata. Alani do hamu akadongan. Ikot tamama pujion pasangapon di bata Jehovah. Hala Israel di palua san parhatubanan Mesir. Hita di palua san parhatubanan di dosay. Nung balua hita san hamatean ala ni dosa. Asa gabe dang di parhatuba dosa be hita noy akan namarede na markatante.
akan markantate nunga malua siyang ratubanan dosa asa unak silala be mangolo di bagasan dosa akan markantate ima na marlas ni roha mamuji pasangapon de bata Jehovah. Jadi tiap hari do kita markantate, tiap hari do kita mamuji pasangapon goar ni Tuhani. Dan hola marhite ede pasangapon mamuji Tuhani. Marhite parngolota siganu paripe, marhite pakatayota tapuji jalan marsangap do di bata. Marhite aka pertanyaota pe tau mamuji do pasangapon di bata ma. Sadok ngoluta gabe puji-pujian lako pasangapon di bata Jehovah ido namar kantate. Bahkan tangiang ni boy do gabe ta ede hon tangiang. Jalan aku dang noai aka tangiang gabe ede manang gabe kor di bae. Songon dua bapa kami. Adong ko gabe kor bapa kami. Ina gabe kor kan dua bapa kami. Ima alani balgani haporsiaw do persitutuan ya kana porsiay di. Marhite tangiang me, marhite ede, marhite pakatayon, nang marhite parngulot tape, taida do halongangan na pinatupan ni debata. Jala marsanga ma, marmulia ma, goar ni debata. Ta haringgason ma, markantate toktong dengoluta. Asa marlas ni roha hita, marpakrimon na mangulu, jala jupang roha ni baru. Pasu-pasu Tuhanima, jala dipargogoy Tuhanima hita, toktong mamuji pasangapon pamulyahon guarna na badiyay. Amen. Martangiang mahita. Moliate ma ali di bata Jehovah di sumbahon rohanami tuadupan mo. Nung hutangyo kami hatam na gabi bokal ni partodion nami. Ima balgani huasom napaluahon hala Israel. Siyan parhatubanan ni Misir. Di paluahon na sida ng salaurara, monang na sida maralohon muso. Marede mahala Israel na akaparupuan ni hala Israel mamuji pasangapon ho. Siyala sude panugunugun pangaramotiyo mo ng halwaon ng pinasaha mo dingoluna. Songonido nang dingolunami Tuhan, di patuduhok ko do hagogoon mo huwason ng ragam ni paso-paso. Moloboy pe hami marhosa marhahipaso sa tutikyon halongangan dohura jumi hami Tuhan. Boy akarwas ni huriam malum siyan akapanahi kopit sa plusia dia katiki-tiki na salpo halongangan doy. Boy sikop akan narikot dingolunami si panganon pardagingon ng partlodion nami ala ni hondo Tuhan pasu-pasum na sumalini di pasatodo di hami. Alani tamado hami mamuji ho pasangapon goar mo na badia marhite aka ede nami. Asamulo marede pe hami Tuhan wede ho kami may siyan parsitutuon jala siyan nasa roha nami mapakorhod de ede di ngulu nami mabuan semangat na baru ngulu na baru las ni roha ng pakirimon na mangulu. Ale Tuhan pasu-pasu maruas ni huriam hakabepebo ng indaon. Sa mulay danak poso-poso si kolaminggu remaja na poso bulu amaina nang sahat tulan siya. Tabay hahipason hagugoon di hamid Tuhan. Pasikopo muda kanarikot di ngulunami. Lehon hagugoon nang hahipason ni toktong nang diaka dongan nami ruas ni huriam na marsahit. Na dirawat di rumah sakit doho na dirawat di bagas na sidaganuk. Huwag kami maditangiang nami. Imanyonya te si hot si tohang borsiyahan. Nungalileng inanamyon di pangubation. Ala ni sahit diabetes Tuhan. Wala magugang si magjojak ni inanamyon dang boy mardalan. Asiro ham Tuhan. Tatap inanamyon. Jama marhite tangan mo na marhuasoy. Mananga hape panahit ni inanamyon marhuaso doho Tuhan pamalupon akasahit na dong di pamatang na. Makirim do hami. Kobarto tiki ni Tuhani cara ni Tuhani leho matuhan hahipason ng hamamalom di inanami borsiyahaan songsoni dodang amanami amang esi hombing burpanjaitan o punjay dan doli pemulihan di bagas nasida di masa tua ni amanamyon molo di leho ko umur nagadyang Tuhan lehon mahahipason ng hagugoon asa marlas ni roha
madalan yari-yari tuaka atiki namangihut silehonomo. Songonido nang ina namin nyonya manulang borong marbon na sahit kan kerpayudara asiroham mangida ina namyon Tuhan. No atong posa sahit ni ina namyon dang boy be agamarhua hola napeak na may ina namyon di podoman na dang boy mangan jala mulo di inum pe si inumon taritahon ni ina namyon do alani akapanahiti marpanata maho ali Tuhan di ina namyon lehon ma hamamalum hahipason jala pargogoy may nanamyo nasa manahan jala margogo iba na makilala hasit nay alani panahiti tuhodo pasatami ng keluarga amanami manulang rabdo iyanak ko na sida sa toktong di bagasan sabar ni Roha di bagasan halabohon di pakatayon ng ipabayanan di na mangurus ina namin itagan persahito non nang sude keluarga besar manulang do keluarga marbun nang sude hami na makaholongi ina namyon toktong do huwa kami nitangiang nami patudo matuhan halongangan dingoluna boy rumalumi marhite sa kababahata pa dido ko Tuhan boy rumalum sudia kapanahit ido pos ni Roha nami huwa kami museng ditangiang nami ama nami hamanulang boru turnip nausay operasi ginjal pemulihan di bagas nasida pasiko matuhan hahipason di ama nami manulang boru turnip asa tutu si tutu marhamalumom marhahipason ibana boy museng mangudut ya kaulaon na to akatiki na mangihut songonido Tuhan ina nami inang sinambela boru lubatoruan pemulihan di bagas nasida asi maruham mamereng akadongan nami na marsahiton pos dorohan nami Tuhan narumiko di ngulu nami hahipason hamamalumi rupang ido hami Tuhan alani pasahut may hobartu lomo ni Roham manajadi Tuhan disadok ngulu nami Tuhan hubak kami museng ditangiang nami akaruas ni huriam na marulang tahun hatutubu doho ulang tahun otripe marhite umur na tabba di pasu-pasu honho di keluarga na nang ninguluna ganuk marsada-sada tabay malas ni Roha di nasida tabay mahagogo ng hahipason asa marlas ni Roha berbahagia nasida di keluarga na nang ninguluna Tuhan jala marhite nguluna lamar sanga marmulia maguarmo alay Tuhan hubak kami ditangiang nami akarencana ni huriam asa humana patuluso ni hobat tulomo ni Roham jalalam marbungaran ma berita nauli marhite hajongjongan ni huriam di inganan non lam taba ma bilangan ya kana porsia na manada doho na mamuji Tuhani jalalam torok manadapotan halwaon pardosa na godang do hami Tuhan urasya kadosa pangalosyon namya salam tama hami dia dopanmu hupasahat tamima tangyang namyon kolan ibagasan guanya nakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ende 587 laos tapasahat ma piliata taindehon las ni Roha. Kanu
tanya kun ma peliataon martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salusilem lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon patibulhon harajon muli tonga-tonga ni Huriam doh di Portibion. Buhay maruh nami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarm. Say Roma harajon. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehomatu hami sa daryon hangoluan siapari. Say sama dosa nami son panesa nami di dosa ni dongar na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Tajaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita. Jala di pasaur homa damena tuto ditami. Hame sian parhalado tim musik song leader nang tim IT na melayani parminggota sadarion. Hupasahat tamima tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Horas. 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 Horas.